Tere! Täna me räägime linnastumise ja eeslinnastumise probleemidest. Linnastumine ja eeslinnastumine on kaasaegse linnaplaneerimise olulised mõisted, mida iseloomustavad linnade kasv ja muutused. Linnastumine viitab linnaala laienemisele ja elanikkonna suurenemisele, samal ajal kui eeslinnastumine kirjeldab linnastunud alade laienemist väljaspool pealinna piire. Räägime kõigepealt linnastumisest. Veel kord. Linnastumine on protsess, kus inimesed liiguvad maapiirkondadest ja väiksematest asulates elama suurematesse linnadesse, kaasneb linnaala laienemisega ning on seotud tööstusliku arengu ja majanduskasvuga. Siis vaatleme lühidalt majandusarenguga seotud linnastumise lineaarseid põhjuseid. Töövõimalused. Linnad pakuvad rohkem töövõimalusi ja ettevõtluskeskkondi, mis meelitab inimesi otsima elulinna. Majanduskasv. Tööstuse ja teenindussektori areng linnades soodustab majanduskasvu, mis tõmbab ligi elanikke. Infrastruktuuri areng. Linnades on tihti parem infrastruktuur, transpordivõrgustik, koolid, haiglad ja muud avalikud teenused. See muudab elu linnades atraktiivsemaks ja soodustab linnastumist. Kõrgem elatustase. Linnad pakuvad sageli kõrgemat elatustaset, sealhulgas kvaliteetsemaid haridus- ja tervishoiuteenuseid, kultuuri- ja meelelahutusvõimalusi, mis muudab need atraktiivseks elukohaks. Need kõik tegurid koos mõjutavad inimeste liikumist maapiirkondadest linnadesse, soodustades linnastumist. Siis räägime, millised sotsiaalmajanduslikud probleemid seotud linnastumisega. Eluasemekriis, kõrged hinnad ja eluasemete nappus. Sotsiaalne ebavõrdsus, ebastabiilsed elutingimused ja teenuste piiratud kättesaadavus. Töötuse kasv. Kiire linnastumine võib põhjustada töötuse suurenemist. Transpordiprobleemid, liiklusummikud ja raskused teenustele juurdepääsul. Siis veel räägime, millised keskkonnaprobleemid seotud linnastumisega. Reostus, õhu- ja veereostus suure elanikkonna, tööstuse ja sõidukite tõttu. Looduslike alade kadu. Linnade laienemine võib kaasa tuua looduslike alade vähenemise. Jäätmete käitlemise probleemid, suurte jäätmete hulkade käitlemise keerukus. Ressursside ülekasutamine. Suurlinnad nõuavad suurel hulgal ressursse, mis võib põhjustada nende ülekasutamist ja ammendumist. Nii jõudsime eeslinnastumise juurde. Eeslinnastumine on protsess, kus linnapiirkond laieneb väljaspool pealinna piire, moodustades uusi elamupiirkondi, ärirajoone ja infrastruktuuri väljaspool traditsioonilist linnakeskust. Nüüd te teate, mis on eeslinnastumine ning siis tutvustan teile, millised on eeslinnastumise põhjused. Eluasemekulud. Eeslinnades võib eluase olla taskukohasem võrreldes kesklinnaga, mis meelitab inimesi, eriti noori peresid ja esmakordselt eluaset otsivaid inimesi. Transpordi mugavus. Parema transpordi infrastruktuuriga eeslinnad võimaldavad mugavamat pendeldamist tööle, samuti lihtsamat juurdepääsu teistele teenustele. Töökohtade loomine. Eeslinnad arenevad tihti koos uute äripiirkondade ja töökohtadega, mis muudab need atraktiivseks elamiskohana. Teenuste ja mugavuste kättesaadavus. Eeslinnade arenguga kaasneb sageli parem teenuste kättesaadavus, sealhulgas koolid, kaubanduskeskused ja vaba aja veetmise võimalused. Looduslähedane keskkond. Eeslinnad pakuvad sageli rohkem looduslähedast elukeskkonda, mis võib olla atraktiivne neile, kes soovivad eemale suurlinnade kärast. Sotsiaalne ebavõrdsus. Eeslinnades võib tekkida lõhe, kus elanikud ei pruugi võrdselt osa saada loodavatest võimalustest ja teenustest, süvendades sotsiaalseid erinevusi.
transpordiprobleemid, kuigi eeslinnad pakuvad sageli mugavat transpordiühendust, võib autodele rajatud sõltuvus tekitada liiklusummikuid ja õhusaastet, eriti kui ühistransport on piiratud. Eluasemekriis. Eeslinnastumine võib suurendada eluasemekriisi, tõstes eluaseme hindu ja tekitades taskukohaste eluasemete nappust. Teenuste puudulikkus. Kiire eeslinnade kasv võib põhjustada teenuste nagu haridus, tervishoid ja sotsiaalteenused puudulikkust, eriti kui nende arendamine ei suuda sammu pidada elanikkonna kasvuga. Maa-ala kaotus. Eeslinnade laienemine võib viia looduslike alade, põllumajandusmaa ja roheliste koridoride kadumiseni, mõjutades ökosüsteeme ja bioloogilist mitmekesisust. Liikluse mõju. Suurenenud autode kasutamine eeslinnades võib põhjustada õhusaastet, müra ja liiklusummikuid, kahjustades nii elukeskkonda kui ka elanike tervist. Jäätmete käitlemise väljakutsed. Kasvav elanikkond eeslinnades toob kaasa suurema jäätmetekke, nõudes tõhusat jäätmejuhtimist ja taaskasutuse süsteemi. Vee- ja energiatarbimine. Eeslinnad võivad suurendada veetarbimist ja energiakasutust, mis võib viia ressursside ülekasutamisele ja jätkusuutlikkuse küsimustele. Linnastumise probleemide võimalikud lahendused, jätkusuutlik linnaplaneerimine, kompaktne ja mitmekülgne linnakeskus, avaliku transpordi arendamine, efektiivne ühistranspordisüsteem, taskukohase eluaseme poliitika, meetmed taskukohase eluaseme tagamiseks, haridus- ja tervishoiuteenuste parandamine, investeerimine kvaliteetsetesse teenustesse. Eeslinnastumise probleemide võimalikud lahendused, transpordi mitmekesistamine, mitmesuguste transpordivõimaluste edendamine, jätkusuutlik ehitus ja rohelised alad, keskkonnasõbralikud ehitusstandardid ja roheliste alade säilitamine, töökohad eeslinnas, uute töökohtade ja ettevõtluskeskuste arendamine eeslinnades, kogukonnakeskuste loomine teenuste, töökohtade ja vaba aja veetmise võimalustega. Sellega me lõpetame.